dar kula chuan an lo chu ni lengin a han fangkola a u chinga thlan po atlo po le ngal boka he mi nu tlailam thima hian kholama a ho vele wanga an kho a han thlen hian a u thiang le anaw te ho po an lo hlim hle a he mi ni tlai thim hlim hian an lalpa ngur ko la point aron ko le a he mi tuma an hanin kom hi dar kula tan ero tor har khop ani hial to a dar kula hian a u an phir dan la ashevek to kha ania kha hunin aken tel boina la arukin boklang khu angei mi pali tanun na chu la in harsa takin azuk ching felta kha ania heti la hian lalngur ko la ero alain thup min chiang hlea amol kil te zinga mi amidu pani te lain an ril ru te thupin dar kula hi an lo betlon le hle to a heng an du sak derna tongkam thlum le lem nuam tak tak tur ero tunma ain dar kulatan a huat om le zuala dar kula hian anni pathum hi engtin nge ati le don ti ngot hi angai tu ana lu tu ber ani to a lalngur kola lain an khoram wal rondai lu zau thin tu ko than om kho te chanchin bok kha alo soi pui le a ma se khang mi te kha an re hlen maka anua an riat le danin an khoram wal bul maya chuan saliam an ron ti te chu khol thu thanga an hrele ta boka he thu an han riat hian lalngur kola hi athoveng ngal hoka heng an thu riat hi he mitla hian lalngur kola hian tar kola hi alo hril ve boka dar kula chuan lalngur kola chu an hun ton aveng ta chu alom thu te an kho khan te hi en zui reng ero a that thu te a hril ve boka he mi zan hian lalfanu ngur pui poin dar kula ron kai hi alo en bing le hlea dar kula ero in ngur pui hi a on le talo hlea dar kula hian ngur pui om dan hi hrathiam to ma se apa awang hian an chung ko hi awai huat rio tlat ani lenglen hun pel hreta dar kula chuan lal in a chu sana zalbuk a han thlen hian valupa man thanga poin aram riak chu ain veng him theyem ti te an zawlama chun vaki le pi drol an pun zia ta chu alo soi ve bora dar kula chuan zalbuk bang thlang lam chu that pa in alo chang ve sok soka heti an ti nual nu hian vokloi venga dar tu ki rim turin an suak ve ta a ma se zalbuk an chu san hlotia hian tlang aw pa pati hang mek mok tak mai chuan an ni chu aron pan thata tlang aw pa hian wal upa hi ron ril ruin nang le dar kulate hi lal chuan a ko chewani zalbuk chu sanin nularima in chu to hial kan han ring dewa ma se hei ahun taka karon nang ta cheu ani himo a han ti sin ra ta walupa man thanga chuan an tlangaw pa chu a han thlek let vuta heta an tlangaw pa mel a han chin hian tlangaw pa mang angru riu mel awang hian angai tu na akal ding nga hlea dar kulapo thilom dan hi walupa hian a hril ve thuaya anni pathumin lalmol an pan le la hian zalbuk lampo re zui viu mai dar kula chuan tlai thim hlima a ko to chungin hetia leng len hun pel lam to an lalpa in aron ko non le hi mak ati ve hlea tlai lama dar kula a ko ti la hi walupa man thanga hian a hriata wangin mak ati ve viu thomaya ma se an thu fum fe tur an la session lova chanchin du om lam takte po alo ni ve thei awangin lal in chu an pan zui ta zela an lallu ka pui an han kai lai chuan in chung lam thom po alo thalea lalin chunga hian khol loi tu te mo chu an om tila an oki chu ka hriat viu maya walupa man thang hova an han lu lai po hian khol tlangwal ru chang to zet pathum te chu an lo rum de ngal maya an ni hian eng thu emazong an lalpa ngur kola hena hian an soi fak renga an lalpa ngur kola la in zoi supin alo chang vele zuk thina a pasal tharam vachal ko pathum te po an lo om kim thapa dar kula te ho lut veta chu ngur kola chuan alo hui vuta anni an han thut fel ve nu hian kolwal pathum te mel chu tatmei eng thlara dar kula chuan a han thlek runga zowa chuta chi chuan chung kolwal pathum te mai tlang chu a mu nu anni ti a hrenga chata heng mi pathum te hi bok tlang khotlang wal upalam to tha anni tila a hailo leya an kho atap lai khan heng mi te hi a hreman veka heng mi te ro hi chuan zalbuk ari ve hun lai khan an lo chian chi lo nge ni khati zozai tlangwal tamjinga khan dar kula hi an man fak thei ho lova heti an hreman manglo hi dar kula fin wang ani bera
dar kula hian bok tlang khu a kai lai khan chhun lama kho chunga a mel alan ngai lo ba ka zalbu ka po zalbuk tap mein a en fu lo na lam zela a khosa kha ania khati lai khan rol thar satli anga an en ve mai awang khan a san pa a kau chu po ani lova ama dar kulala ain vena ain thup zat zat awang khan bok tlang khowal upa zatoy le amidu bik te khan an thre chiang deu ani maya heti chung hian film khur thu hla an lal ina po hian a mel a thup nga chata tui hun lama athim lai achu awangin dar kula hi anni kholwal pathum te tan hian hria chi rual ani lo ani apasal thate le wal upate hil an loi kimta ti hrein lalngur kola chuan a o aron thian kura heile keini lam kanin ko kim riau to na chan hi kan vaya kan hriat hi angai ta in ka hria e hei boklang khulal chuan lamkal aron tira ako pasal tha khau ber mai pani le an walu pale akoi pakhat an bo thu aron thlen mo maya hengmi pathum te ba ka hian an zinga tulwal pakhat po atel ve ani om hi mo helam lama te hian anni ho hi kan mu em ti te hi anni hian an ron chian ta ani bera heng an khotlang wal pali te zinga hian chakhua kai tura kal ve kol rol thar pakhat la atel ve e an ti chu boklang kho te nen hian kanin loi po lo zia kan ria maro chu nam khat tanana na jong har satna kan nei reng rengin in puitlan hi kan ti mak mo ani nga ye a han ti supa kol wal pathum te chu an ngoi ran veka boklang khomol kil te chu an anni pathum chu an mi bota te liam na lam om te chu an zot sap saploma henglam kal te hian kho chak kho pakhat thingsui khuwa walupa za toy ete an khol rol thar hruai le akoi chuma te hi kai antum ti aron soile a heti an soi mor bokna hian an pasal tha pani suak bungale lai ro kate u nawla hemini ve ka savea an chuak hi an lo let le mi alo thu an soi pa ngal boka mase anni u naw hi chuan an walu pa te hi an vapo em ti lam hi an chian ngam lo thu an soi zui le a an bo hun tak in ang tlang riu ero mak an ti thu an soi ur viu maya hemi nu hian lalngur kola le amol kil te hi an hanin ron khom le a an ni hian an ko khan le mun sang sang te chu lo en fel ve an tiam zui ve ta a heti la hian dar kula ero thim lama ain thup khiu renga ro an rel ho la hian eng thu ma alakai ve ngai lem lo bok nen hemi zana angoi riu po hi midang te hian an ngai ven lua le talem lova heti la hian dar kula hian a chep tran to ti ero ain hretran chia hengmi te hian an kholal ngur linga le an lalpa ngur kola te inzom na hi thup viau ma se thil thalo lam hi anai don ta ti hi amu mai ho lo ani zanrei lam thlengin an thu chai lai chu an khel tamaya boklang lal hian an pasal tha te hi nikhat chau an la ho lo chung hian angai a thalo hle tila a hriat thei riawa alam kal ron tir te hian khodang dang khothum lai po an chin hi hriltura kalzel an tum thu an sei nga la hemi zan la la hian zan po soilova kho hi chuasan po hi an tum renga an soilok ange hian zan rei lama wang hun kho hi an chuasana an chuan nu hian dar kula le walupa man thanga te po zalbuk lama an loi ve le taboka atuk zing taka dar kula chuan an in apan ngal thuaya an in han lu hlothian a u thiangi point an mani ria puitu a thian te pani po an ho ve che thu te alo hril siam siama heti an ni chunga alom thin ziate an ta na thian te hi an hlut ziate a soi siam siam lai hian dar kula ero angoi ran renga dar kula hian engkim hi azo fu vek bik lo ti a hriat awangin hun om dan hi angai to lok na sa hle to renga hemini zinga an in akai hlot po hi ahlim em san lo hlea an chung ko van duina hian englai poin a zui reng nia a hriat na hian atan jong ril ruha chona ala siam sak hlei theilo ani ber mai dar kula chuan a uin bu ha ka siam mol lai chu abana a handom chata chuta kong ka puilam te komchak lam te chu film zeta meng dekal chungin han thlek kol le a ma se an in naya tuma an omlo ti chu a hre thuaya heti aril ru a ven deuh kok nu hian a u chu nai deuh taka han thlek ha a kan din mun hian ra bi thar min kai pui thei ngai donin alang love ka u kanu le patela van duina top tokin kan chana ka u la sarthi boka char ani kha
heng zong zonga hian amo phurtu ngei chu ka hretoa maro chu kan do te hi minamai anni lo awangin khu hi kan chu san thuai angai done a han ti ta sapa thiangi maktilu tuk chu ameng bial ka maya thiangi hian thil kaldan le an van duane te hi thil thlendan pa ngai maya angai awangin engma hi dar kula le a u chinga te hian an hril lo renga ma se anaw dar kula kovela ami shingrin berin tun truma hetia thumak tak a hrilta hian thiangi tra hi ati chuak em maya an hnam lu sei khu azonga lalte hriat lova pe mai thin hi zong khuwa thil sual engemoti tak ti tu an ni lo point an lalte poi soi chung ku an ni deuh zel tila a hre ve veka anaw dar kula lain an pem don thu a hrila hian ati tak em maya hemi pielama anaw dar kula hi fiam thu ne na rak mai ngai mi ani lo ti a hriat na hian tun truma a thu soi po hi ati mai lo zia a hriat tir tlata chuti angai na hrelo taka mi tuitling piawa ala ding reng chu dar kula ve chuan aron bi nai lea ka thu to phi kan che chu pui angai ani kan khomi tu te po hi kan mel ma an chang dual theireng to a he khu alo po hian kan tan din chu le na mun alo om ve ma na le a han ti zoi le sapa he thu hian thiangi chu alu na zual hlea ma se anaw dar kula hi a hriat china wangin a thu hi nial atum lo ti lan tirnan thiangi hi a han bu ve ngata aril ru ero arum tak meu mewa an khuwa chu sanna khoppoi an soyem ni ti te he khuwa hian an lal lain ati that kum khu awangin an tan mun hi azaw tok lovem ni ti te hi thiangi thinlunga lian ber chu alani fan maya anaw dar kula ero achevel reng aman mo ru riau maya dar kula ero in an bu bal te po hi arukin ati dan tur aru man fel vek to ni tuk chuan bar khama dar kula chu lo lama aliam le wanga an lo atlen hian a u thlan chu atlo ngal thuaya a u thlan hi arung ru fil huna alatlo le du don tila asherenga he wang hian lungtum pakhat chu uluk fea a khon rual nual nuwa a u thlana chuan a phum ta a he mi nu hian zaw sanga bula a boi chak to an khomitin te chu an lova tang chuan a han thlir kwal dana heti anni hovin ngor takin na an la ti a hriat nu hian an bu min mol lam chu azuk zai ve tangat ngata nilenga han zainu chuan tlailama a ho vele naka heti a ho konga po hian a u chinga nen tuma hriat lova pembo an tum na khuwa lal zakhu pa khuwa tlang mun kho khan lam te chu apan nei dan khan angai tu lok ro renga lal zakhu pa khuwa tlang mun hi an khu atang hian nili lai thanga kalngai ania khochak eplama ani awangin an kho thutlang a hian a sang chowa towa he kholal zakhu pa hi pathazet ani tila u chinga nen khan an threlok vek towa he khu hi an lalpa zakhu pale anupui fanaw te awang hian an pung hle renga tlang muna hian pasal thala an kat noka chakhuwa chuan anni aya kholian hi an tambik love an ti thina ni dar kula in thleng hlol chu a u thingi chuan alo tra khum ti ta hiala he mini hian thil tam tak ngai tuin a u hi alo boi ve ema dar kula in thleng hlot la chuan kan nei thazul te hi thula da sa diam ro khai heti khopa min hul chep tu te hi kalan rolet le anga karal relwal min khalta ania ka hriat to wang hian tuntum zong dar hoya meu po ka chet a fumta ati nual ve rai maya dar kula ngai dan chi hian an lalpa ngur kola hian ral rel awal fel le diam to renga hei hi an lal nung chang atang hian dar kula hian amu thei tlat ani bula khun in tran chho ani to wangin khomitin te chu an buai map hlea kholama la nu le patar lam ti lo thalai te chu ram lama bulain an riak deuh duak thina tlangwal then khatte ero kholama aron ho turbik anin tuk thina henga hian arel fel na hi walupa man thanga le pathen khatte kuta atla a anni hian tiang hian fel takin an na traw thet me ka wang hian an kho hi lam chi athiang lo ti hi khomi pui te hna an hril veka tlangwal te chu ram lama riak bo vek lovin kholama riak tur an ruat jan tin thina dar kula ero pa mei pa chanchang ania he mai ba ka an walupa man thanga hian naw ena a en kum khu awangin dar kula hi chu adu hun huna in lama riak ve mai turin a hrilok diama
hei wang hian dar kula point lo lama khu an chu san huna lak le mai thei turin an bu te chu mun sang sanga a chep rel zeu zewa heng an bu te hi an khoram wal pon lama te hial a chep thluak maya atlang puin bu te hi phurli vel te in ram hnuai ngopil ril pu ka te a chep runuala heng te hi khothar an kai huna lak lea atiloma ami tha sang lu ta silai po ala le ngata he silai hi khuwa kai pui si ani lo wangin bu a chep thlu na zinga puk pakhata athuk ru ngal thena hetiani somdon ain po cha ruk ta ka hi chuan aril ru po atang ru au to a an hun ton hian aron nang trep to a hriat wangin dar kularil ru hi aman mo ti pialam ani to ani a khoten bu sang na pui an langor to hle mai chu angai tu vung ranga he angai tu na akom reng chan la hi engdang ni lovin akomi nge fasha unaw te wang hi ania dar kul hi a lo om ti a hrer kur to a he wang hian a khot langwal zong te hian tran an kho ho lo zongin an ni unaw tlang chilron an tum lai hian dar kul hian a lo eplet anga tu ema berte chu a lo that pal mayang ti hi lalngur ko la hian a lau ru riu maya thil kaldan hian ati fing riu to a hi wang hian boklang khu pasal thate an bo duwa khun lai le dar kula u chinga atha tir hun lai te hi ain ka pup cho riau tila angai tu muk riau kha ania heng boklang khu pasal tha pali te an bola hian dar kula la ram lama ari bolai alo ni le chia heti ani hi zongin dar kula te u naw hi tlang chil ni ta se dar kula hi ram tuile lovin siam ta se an boina hi are len aringa he angai dan hi au pa te po ashil vek to a lalngur ko le hian boklang pasal thate thi sena hian dar ko le hi ain ta nok vai zongin an kho hi boklang kho te hian an ron hal dar vek don ti hi a hresa tlata heng angai tu anate thil kaldan azel din dan te hi ain man kai riu tila a hre phatlat maya hei wang hian kutman fak om lo ma se dar ko le te unaw hi tlang chil ron hi arot hlutamai kha ania heti atha theilo nuwa heti zonga ma alak la hian au pa te zinga athure thalo zethi du zok la an klem zok tlat maya ani na taka chuan atirata athure ruk pui amol kil pani te bakin athu hi an lungzui pui ho lova ma selal meu ania hi wang hian athure dana atang lui tun mai hi nialngam mi ani talo ani tlai kha chu lalngur ko la rui phur phu to chuan valupa man thanga chu a kautir le vuta valupa man thanga aron kaila hian amol ki rinbik pani te po abula an thu butlo renga valupa man thanga chuan lalpa ngur ko la chu an mel rana chuta othen le kharpa chuan a eng thu chunge ni min han kau tak hial na chan chule lalpa kayela lolama ka zuklut loke ka hantia katlan liama maro chu kholama tlangwal riek zui turte ho angai ta ka wangin karon tlan hong le ma ang reng viu mai ka heti la hin nangin min han ko tak maya hi zong eng thu tak chu mo min kam tho don tak mo tin karon loi hlol ani hi mo an ti sapa lalngur ko la chun valu pa chu an thlek le vuta imi kam tho chu kaman thiam te kele hei khothar kan kai tika wanduina makpui puin min zuin kan valu pa kap durate pasal thaming thaluan ranglu tate mai ba ka mi tha kan William zur zut tamaya heti te shepa khochung mi challang tenunna kan chan te fo mai hian in hial min du tir ta ka wangin sadot hial hi katir liam ta ani kan sadot chuan ni thum athangna a huai zol biak ta chana chu adong tengeya chu chana chuan tumlo takin kan khotana dai do ni na cheltu dar kule hi akok tatlat maya ani hi in that ani lo chuan vanduina hian azui zel angchu tin kan sadot biak lai te chuan amo chu dar kula chunga hian anron nga tak mau mai hi maro chu dar kula hi kan dai do lo ni kum khuwa to ania apa hun lai ta to kan thlamo na ber an lo ni fo to wangin athisen chua tha mai hi zong khonu mita kan lang moi don talove ti in ti dan dang ka zong ta ani a han ti ta supa valupa man thanga maktilu tuk chu ameng hal kok maya heti a hoi hai der lai hian an mol kil pani tela in an lalpa thlop zong chuan nu phu chungin tong an lo che ve sa te thina valupa man thanga ero alangoi rana ani man thanga hian dar kulate unaw hi angai nat pi lama anaw te ang maya a ena wangin hei kher hi zong asat pha ve leya
mà sẽ ăn lal thu noya kun an ni mi maya lalngur ko la hin adu chuan anun na thlengin ala thei tila riat sa ani awangin an hial mai ngam lova mà sẽ dar kulate unau hi tha ero atum lo bur thunga an lalpa thuron lak le azira tong chu ve tum hian ain sangmar runa sa ve le ani lalngur ko la chuan valu pa man thanga che ji chu alo chik hle nge ni inaw dar kula zong tha mai mia karut bik la love huai hote kamlak ero adolu lowang ti hi ka ria kan heti ta ka hi zong dar kulate unaw hi tlang chil tamai ila ti hi karwa manna ani e dar kula hiram tuile lovin inchiamanga a u thiangi le chemte te ero meichi ani awangin hanlap ta zot ulangin atok mai ome an mi panau pangle dar kulate mol hi an fu ke ru te chil ke sak vek ulangin nakin zela an mi panau pangla ala nok sak da ange ti hi kan ngai tu ange wangin ani po hi dim lu angai om love anni mi pa pani te hi zong an nun na la si lovin sobzoi hle ulangin an dam chule huna po tong zai an cha ve thei to lo nan an leite chu ron po do sak tang cheu mong tol hlira an kho sak zui theinan an fu ke ru te chu chil klia sak vek ulangin an nun na ero zu nge tur an ni e aron ti le ta a heta me hi zong valu pa man thanga ril ru se om lutuk hi arum chuak ta hiala ma selal thu pe khi alhen lo zongin atan po alo om thei zia angai tu ve lo thei si lo an lalpa ngur ko la lain alaron bi nai le zuka ka kam thot to chang hian tlangwal te chu lo kam thot nang che nakti pa zan lai re hun chang ta ulangin tlangin an chil ron to chu tu kho khain an tran ngai lo tila isiet khamo aron ti le ta supa valu pa man thanga ero alangoi rana he thupek alhen na tur hian a khoina ziala alang chuak hial maya ma selal ngur ko la hian anor che plat to a e wang hian adam chu nga ati du lo ber tur thutluk na chu valu pa man thanga hian asim angai don ta ani valu pa man thangan lal in han chu san meu chu anuk a ul thei hiala heti reng renga an lalpain fasha u naw mai a ho mai hi poi ati em maya amma lokin an lalpa ngur ko la hian soitlang du si lovin alo beru to nge ya chuta ati ti pui tum chuan an ko hlui lama an pasal tha chongbuang kha an ko phatchan tu ania a hriat thu kha ama nge hi alo hril to a ma se heti anin kom tum hian valupa man thanga hian an lalpa hian aring sualani ti te a hre chiang viwa chuti ni lo se pasal tha chongbuang khan an ko hlui kha abel rang don lo ti te an nu thleng poin an fa te la in an la bel awangin an lalpa thu soi hi a oi theilo kha ania hemi tum hian lal ngur ko la hian valupa man thanga hi alam tanga siama dar ko la hi kutlak angai tu chi renga ma se valupa man thanga hi zong miril ru thami ania he hian thu dik a riat na zong ngai dan siamai lo turin athin lunga afui tlat rang thina henga wangte hian dar kulate unaw angai sakpo athul du chuang ho lova an lalpa ngur ko la hian a ho hial theireng ti te hi hrecungin a dan hi athlak du lo ngat thina ni zalbu kan kailai te chuan dar kulate unaw boi vai tak mel te chu amitla alang ona a unaw te la me sia mai an nin dar kulati lo ante bermi pala om chun ve tila zalbuk thing noi ke rual lek alani si an fasha na la mi te rel sep an kai phona ani zia tlanga an khosak dan piel hekla soipun lo an ni fo ti te po angai tu kai man veka zalbuk bo bel a han bo liama hetia zalbuk ka kai lai hian kil khata ngoi renga lo thu dar kula chu amel zon nga chata dar kula bula a han thutnu chuan zoi sapin chun lama enge atho ti te an zota dar kula chuan hoi hom zetin alo chang vara voin lama zong kan bu min mual kazuka te katile tapeka amin atlarol lo lutuk khuan apar lak mai min ril ruk tir ta ute ti pain han nui saka hetia dar kula han nui lui sakte hian valupa man thanga hi alung no a ko chuak em maya ani unaw ram tuile lewa han soi sak ngat mai zong khuanu du dan po anin aring to lo hleya ma se anlal thu pe khi ani valupa ve me hi chuan a hlen nge angaya chuti lo zong ama mai ni lo an vuwa wang gol tenen lam khu ata no chu emo
thì na khó phia la sem an to phana ai siam tu ani thei ti hi a hre ve khiawa hei wang hian valupa man thanga chuan ti dan adap na sa hlea heti aril ru akom lai te hian dar kula chuan alo fiam ve zo ranga valupa man thanga chuan an khonula tu te emodema dar kula lo ni le sak reng chu a han mil le zowa dar kula hian ril ru zang khai takin akom tila a hriata wangin ani angoi ro reng hi ti hlim atum ve tila a mutlang ngal maya chuti angai tu na ram ata a han har hlol lai chuan tlangwal dang te po nula rim turin an lo chuak meka dar kula ero in khoilam venga nge an han chuan don ti te chu ngai chan pa in alo la fiam zom ve zela heti dar kula lo nui sak reng hi valupa hian atlek le chata chu mi nuwa zalbuk chung mel ko le zo pa chuan tiro le zanin chu marlam venga izuk tei thlate ang miang kanula bi lai khu min han mu pui vela ka duwa a thei phei chuan zan reilam thlengin min nga kha in peisa la a tha ange ti le tho chu han rola dar kula chuan nui le sak pa in han zui ve thuaya heti an chu nu hian marloi lam venga chuan an chuk thlata a hemi zan hian thla a eng view maya hei wang hian tuala vei vel tlangwal dang te point me cher polek lovin an vei tho loma naw pangtila thle eng lom chuan tuala an pon kop nei that ber nen an chai lai renga lalmo lam phei chu bing te sai roka tia naw pangte in omlem thom chuan alu an he hlea ani thian don la ding takin marlam venga an kal thlangat ngata reilewa an ko mar loi veng top chu an thlengta ani valupa man thanga chuan in than khatte chu an thle kol dana hetia zon nei ni om taka a hoi kol roi lai hian dar kula lain an len phone thin in pakhat chu alotin zon ve ngar maya ma se valupa man thanga chuan chulam chu a hoi talo hlea valupa hian zoi saparon bi in ti to khai dai tam lama khuan izuk in belok te ang khai hei khochunga zong bangrel te bepui zam na le pal eng ilo mai te po hian beng an nei ngai ania ati zoi ta sap maya dar kula chuan phok deuh takin han thlek let vara ma se hetia zona anei ti hriat taka a en le zo lai hian man mo in mo le kanaw heng lai a zong thu puila kai chi ani la lova ngai varung thon te thu cha in hril nan hi zong aruk dewa thulak theina mun chu hi angai ngaye ti le ron nui chu han rol ve suka heti in biak fal adu ti a hril ta ka hi chuan dar kula po akal ve chata ani pani in zui hian marloi khan lam chu an panta ani an ko mar khan an han tlenga hetia dai pona thinglian tak adin thel seng sungna vok kong tum ko kri ruana lama an han lu nu hian athubil kam tho tur che hi ngai jam mai su khai kanaw sei tong khan khochunga zong beng nei pui an tama achuale na tur lam la atama wangin film khurluat aum ngai lo ve ron tile ta sapa dar kula chuan makti deuh takin alo thlek let vele ha a ma se an valupa hian thupoi mo tak a hril don ti hi aman thim ve to wangin akal puina lam lama chuan ngoi rengin azuita a thang bukrem zet noya valupa man thanga chu a han luta dar kula point mong changin azui lut ve tamaya chutia an han thut dun ren ron nu chuan thang buk pon lam te chu valupa chuan a thlek na samaya tuna hian a fim khurdan hian engkim a hril tila dar kulatan man thim lo chi ani to lova riwak lo an han ngoi dun wanga chuta valupa man thanga chuan a vaibel zuk lai chu han la thla a hemi nu hian dar kula chu nai deuh taka enin kanaw kan hun sir lu hian itan mal som na thu a thlen ngai don lo hi sharang langin naktipa in chopin tlangin kan chil don chewa hi kan lal thu pek zom ngei tur thil ani kadin mun isia wanga pol tak kan ni la isia alom mo hetia kan kol ve di hian lalpoi soi hi min ti tim hlea kan nam lu sei te dana lalpoi soi tu me zong thina hialin azui thin ngai kha isia alom he ka thu kam thot mu che hi sharang langin naktuk zana chuan kan kho hi nang le inaw te nen hian in liam san nge angai do ne
late khu in tlen mai nang ni unau tur chuan lal chuan min tir ngei lo na lama zel kan khotlang walte chu ka kalpui theinan khoilam khan nge izo don ti po hi ka hriat ngai ni han ti ta sapa dar kula makti lutuk chu ameng valngal kal maya aruk takin an khu hi chuasan adu na la arei to na chungin an lalngur kolan heti tlang chil hial tuma an unaw la ka ral rel alo valfel der mai hi athin butut achu phata phat maya mase ain thunun shama apa hun laya ta to an lalpain ave ereng mai hi tor har ati takzet to a heti an vereng ti hi asareng chungin an lalpa hi ahlat san lo alangai miu maya hei hi engdang wang ni lovin phuba alalen chu avek lo wang hi ani bera he angai dan hi a u chinga hne na po khan a soifi to lekha ania an lal hi khodanga kaisan nga chela chuan phuba alak zuina tur kong hi athui mai don chi areng kha ania heti laya an lalin heti tlang chil tir hil tuma alo phia rule hi atan tordam a har tak me urenga he wang hian he mi zan hian dar kula thin lung hi arum ve tak meu ani dar kula chuan valupa man thanga chu a han thlek le zowa kawang maya ka en le kain nga na ini hi mo kan lal hian kapa hun lai ta to min to nge ya he thu hi ka kam thot mu ngai lo che wangin min tha en rang fo ti la ka hri e a han ti sapa hetia dar kulan aril ru asoi ve nu hian engeng emote soin rem an han ruat le zunga heti an soidun le dana hian valupa hian an pem na kholama chuan alaron zui ve nge don thu te chu khuwa chuan an ni dar kulate unaw tan chuan mun a om arin jok thu te po asoi ve sapa dar kulalain an valupa chu aring tok hle ti aril ngal veka heti rol hian ama valupa man thanga le achung te torna thlen tu ni chu adu lo ziate asoi ve saprenga valupa man thanga eroin ati tur chat zel ati thute asoinon lea heti an soidun le rol hian irot na chu kapome ko unaw tenen pem kantum na khu hi lal zakhu pa khu tlang mun khu ania he khu hi kan khot sak loi nai lo taka anie chualam liama kan chuk anga kan khoram wal kan peltika chakhoin kan her chole ang chu ti hi ka thutluk na ani aron ti ta sapa chu vele valupa man thanga chu han nui suka anaw ang maya a en dar kulan fing tak maya an zon po an mu phak lo na lam tur khu athlang thiam hle mai hi mak ati jok hiala ma se a han ngai tu chiang le a heti aril ru han kom le wang nu hian dar kulam me zong anaw pan da anga en mai mi ani lo ziate kha chena aral rela alo fing thei hle ti a hria to wang te khan tun chuma apan tur kho athlang thiam em mai hi valupa hian mak po ati zui ta lo hle a ahun ero bo pel lo se adu thu a han ril non le a hemi nu hian an thu chu fel takin ro man na nen an ti top ta a heta an ro man dan chuan dar kulate hi atuk zan laia an chuk anga an chu nuwa atuk lama hian an lal ngur kwal hian an ni unaw zong tura atir huna an ni unaw chu lo na lama zel tlak lama valupa hian an khotlang walte hi a shroi bo wang turani ti te chu anita a he an ro man na hi tha an ti dun hlea heti an kallo na lam zela valupa in an khotlang walte a shroi hi zongin dar kulate unaw hian hlate kho a kum khuwa an zalena an hlim ve tak na khuwa tur chu an kai fel then thei to don ani dar kulale valupa man thanga te chuak chole chuan kholam an panding le a an khodai an lu vele hian min an muem ti te enin an han hoi ko le vata ma se an duang ngein an chu an dai vela hian mi tuma an lo om lo hlova he wang hian an kholal mol lam pan chuan leng ko thong satli angin an teilu ta a lalmol an watlen hian lalmola ponto nau pangrol te po an lo ri lai renga an khotlang wal chen kat te po an lo tei kol ve nual hloma hetia lalmol an lu la hian an ni pani po lalmol sira thing tuluang bukuru chunga chuan an han thu ve thuaya helai hi tlai ni tlatur te zan lama la thla ar kai den zan te thira naw pangtele nula tlangwal te an fuk fur thinna ani awangin hemi zan po hian nula then khat te po tlangwal te nen an lo thun nual hloma
mà sẽ hết tiết lại anh lô mà nula lệ thằng val te anh chú phar hi hunin ang hak lo lea anh chú tí ta cả chuan là in thalelin là in kom kham lo te mà sẽ zan chuan aron reizil ta tho thova heti nula lệ thằng val te anh tho sap sap nu hian dar kula te thian dun po zal buk lama an so vele a ti dang mangin an thup ne viau mai atuk zik var triana dar kula chu an tho thuaya heti la hian tlangwal dang te point an valu pain an lal thu pek a hril to te chu an shave vek to a he wang hian dar kula che vel po hi an bi thlaru deuh reng hloma he mi zinga dar kula tho ma riu po hi an enjui nual hloma ma se ahun ala thleng lova an valu pa chu ahun ruata che chuak tura thu pe tu tur ani awangin a thu chu an ngai chang ber tur ani ti hi an shavek hloma ahun tak hi an ruat lok to angin atuk le zan hi ani dona he wangin he mini hi chuan an dan pa ngai te in an na puilak na hun po an la nei don ti hrein an en thave de ve ti ba khi hoi her dang lam an chu ho lova atam jok te phei chuan an lal ngur ko la thu pe khi an horu rio maya he wang hian dar kula te u naw an tlang sil huna po hian a chena pola tang du lo tur an kat nok renga heti kara hian mi pui an thum hun thei ngai lo ve ti ani angin dar kula ro tu tlangwal tam tak te ro an om khiawa heng ho hian dar kula hi an tluk don chuang lo ti hrein alanga an irngam lo chau kha ania tuna ero an lal ngur ko la thu chuak nge in dar kula hming cher lian to za chu noi re na hun tha an nei don ta ani bera he tak mai hi tlangwal then khat dar kula tu te tan hi chuan hun thaber ani don tlat ani dar kula tho phat chuan an in apan wangwanga an in atlen hian ni inga mozat liam to ta loin siam ru ve diam to a u thiangi po alo tho ve to a thiangi hian dar kula ron tho mario hi ngai thamang lo zetin alo bengal sap sapa dar kula hi jing tak taka ron ho fo ma se hemi jing hi chuan khovar tir te tak taka aron ho tlat maya he wang hian thiangi chuan pe hel deuh taka thu zotin voin lam zong kan u naw hian lo lama kan lu diak mai don em niang kan hun ton mek la arit to em a heti chu mai in pe renga kan ni tak tho sia hi chuan ramlama ri diak hi a thalong mo a han ti sapa dar kula chuan film zeta enin aron thlek le thuaya nila lo ve ka u heti ko en laya kan chu adok hi zongin min anga min phathuai ome hundik chu karot fel to a zan in zan laya hian khu hi kan chu sanang aron ti ta a chu ta meu zong a u thiang lungai chu amit tui atlata zoya anu le pa te ru fun that diam to an thul monga kalpui mai theitura ada te chu angai toilet vong maya anaw dar kula hian be sei bakin chuala adu ma hlein a hria he wang hian an tan thi na chu a hnai ta thut ni tein a hre ve riau to a heti alunga in sut fap reng hi dar kula chuan aron pan le vara chuta khumpui lama lamu hi tui zet an naw te pani chu vatlek le pa chuan taite hi ka kuta da langin chemte hi achak jok deu awangin nangin hruayang che chun lama he mi zan hian lo lama kan rialu don thu ilo hril anga kan chu lain an chi ai an trap tur ani lo ti te po fi takin ilo hril donia a han ti le a heti arwa mandan a u a hril no hian an ro nei tha om chun anu chi fang khol ve te chu dar kula chun a han dap ko le a apa le a u te mei talpo an vai bel nen samim ipa akhung fel mola heti a in en fi ve mek la hian pon lama mi an om hnaim ti te po avat hlek le zo thina heti te shepa le ti she om an tur hi zong dar kula hlo om na bel tu ani lek don ti la alang fi to hlea dar kula hian ti thiang lo tin an lal hial hi tha nge adu to renga ma se atan chet lak na hun ala om le ri talo ani bera he wang hian ati tur ma saberatan an khuwa chu san phot mai hi apoi mo ber ri ani an dan ti danglam ho lovin tu thuan an han bara abar kham chuan dar kula chu lo lama mi te ang bokin ain phurbor liam vele lai ilaya ma se lo athlen hlota zan lama u naw te nen an kalna lam tur khan en fi turin aput bo ngal maka
an ri te le midang te reng reng in an hmu lo nan khan biru lam zel hi alo en masak atum hle a hetian ni lenga han wa kol nu hian tlai lama an lo chu han kai le a an lova hian an ri te bum nan bu te chu a at ngal mol mola hetian na buila a boi ve hle la hian zaw sang sanga mi te la an kuk rai rai hloma an kum tluan na builak hian hemi kum hian an tan ei in a chu hlo ka wangin an hlim lom hle tila a hriat hle a dulat langwal in lom kum tluan te la an lain lom zum zela bu seng na me hi zong a hlim om em awangin an tan chuan thapui po a tho du viau ome lo sul ho hun vela dar kul point lo lam a chu sana in a thlen nu hian a u chu a thian pani tenen an lo lain kom tui hle a thiang hi ain thup thiam ve hle a an naw chem te te u naw la tu la an thian tenen an chai tui hle a dar kul chuan a u chu rong a bol to em ti te wa in bol to awangin tuikur lama liam le kher chu atum lo ti te chu a hril sap sapa a u thian te pahnih lain ngaina takin an lo be bora hemitla hi anin hmu top na tur ngei ani dona alan to wangin thiangi point a thian te chu a kom tui zol hle a dar kula ero kompui lama atei tho renga hemitla hian an artui lai chu talin a u thian te hi zanri nu nung kilpui tur hian a som ngal boka anni thian dun man ku ngi le zakholi te ero in anni u naw nen an zanri nu nung tur ani ti hi an hre ho lova hei wang hian atuk lama chuan an artui lai an ron khai lu ve don thu te an pon ta lai te po abu chopa an ron put lu don thu te an soina sa ve hle a henga thian te ti phur vel wang hian thiangi chuan pakil hoin ami tui ta le thian chu a suker ker thina an dam lai ni te hi lungai na le hre omna an mani lal ngei point a huata sem hial aduna khovel tan mai an man bi ka wang te hian thiangi hi aril ru ana em maya dar kule ero fim takaming ngar chungin atei kul tho renga dar kule hian aril ru khau pui mai hi alung siat thlak zonga man ve du ngai lo awangin a u hre om tur po hi a hre thiam chi alo fo reng ani lenglen hun a han ni chowa he hun hi dar kula te una win an khu an tlan chu san hun tur ani to wangin walu palet langwal rol te po an boi viau ome an lalngur kwala hun ruat ero hi chu atuk zan lam alania he a hun tiam hi soitongin walu pa man thanga po hril ani to ma se dar kula nena walu pa in tlan chuak tura a hril anga chu an tum zan hian an tlanga pa fa pa rol thar hang mek mok le chalngal lal mai thangria chu lal ina ko ania lenglen pelam to hian thangria hi lal ina ala thu hang mak maya hemi zan hian mol kil te po an om kim veka ma se hemi zan thimlim atanga an thu khom hi an muk tlang hle tila alang reng maya lalngur kola chuan an kotlang au pa fa pa thangria chu an bi le runa khaile ni zan lama ithil hriat hi thudik ngei ani tura kanga ye an in noi ange in ar chir bo zonga ilu la chuan he thu hi ihria ti hi ipa hian min kam tho to an ni una chuan ithu hria thi an soi nge ye ti chu han fin fi to khai a han ti supa thangria chuan an lalpa chu a han mel zim sana chuta mol kil te chu achal ngal lal mai lang tlehlar chung chuan a han mel kol le a chuta an lalpa chu a han thlek tle le kara ka beng hriat mu hi thudik ani ye lalpa ka benga hian an ni unaw thulak thom hi ala chama zan in hian khua hi an pel nge chu karin dan ani ye han tilea lalngur kola chuan mol kil te chu thlebuk buk chung chuan a han mel kola chuta avai bel pe ko lai la thla chuan aron dak chuak lea a eng thu chi chunge an soi thom i hriat chian tak ber chuni ti chu min han beng fa to khai hei kan hun tiam la kan son thut angai dona kan heti ta ka hi zong ithu hriat hi kan tlan chan tur ani don ani han tilea thangria chuan an lalpa chu aron thlek le kara anin noya kan ar chir bo zonga ka walu la hian ani unaw in bethom hian ka beng alu hlea ka chuti ta ka chuan an in ban pui ngeng meu chuan ka ngai thlata ani hetia ka tom reng lai hian naktuk zan lai thing thu vut fim huna kan chuak anga kan pan lam tur khuwa kan thlen ma hian ngopui noya kan kho sak nual po angai done
ti in dar kula chuan a u chu a hril ani aron ti le ta a chuta meu zong lal ngur ko la thaza le thingrim chu ain sang mar ta thul maya azu pui chang fir ngun mai lem kai chuan ati thin to zual hle a amit meng te chu asen vam huam to maya achevel reng po arong ra rio maya he anthula kai hi lal fanu ngur pui ron lut lol chuan aron the thoi man lo maya ani hian apa dan le dar kula ming an soi zo thom hi ngai thalo zetin angai tu zuina sa hle a ngur pui hi anuin molkil pakhat nu pui nena latui dil tura atir lai tak ania aron hole nu hian he boruak thalem lo takhi aron nang phavoi ani lalngur ko la chuan an valu pa man thanga ko turin tlanga pa chu han tir nga thuaya heti ani tlanga pa chuala hian zoi supin aphun zui bul bul boka heti la hian ngur pui la aril ru seum takin alo phi ve chak renga mase soifo tongin lalfanu te hi chu chhun lam chu soilo zana phe chuan annu terwal lo chuan an chuak reng lo tura ngai an nia mase ngur pui hian tlan chu dan azong hal ngata hemi zana apa te ro rel hian thu tha an zui lo ti te an in alu lai taka an tong thom a hriat la alu nuwa a chian ngal mai awangin aruk te a adi ngoi dar kula le a u naw te hi tlan chuak thuai tura vasil adu ve em a apa ngur ko la chuan tuma veng thong lovin atum dan zong te dar kula te u naw an phi ruk dan zong te nen lam soi chuakin mani lal phatsan tu chongbuanga chikeu hi karot mit vek don ani valu pa hi ron loi selangin karel dan ma sa po kha kathlak anga anni unaw za hi an chu thui main ka that fai leng done ti ten a au ti to maya amol ki ron bik pani te la chuan ruinu pha chungin an lo tui ni phur hlea heti la hian mol ki dang te ro engma suingam chi lovin an ngoi thiap mai valu pa man thangaron lut lol chu lalngur ko la chuan alo mel tur khui maya antum atlol mai hi ngur ko la lom lo zong takani wangin valu palaka hian lalngur ko la hi alom lo kual zui tavel ani bera mase valu pa man thang hi mi a ani lova an lalpa hian alen na lama hial aron zon tir le aron ko tir mai hi thil om zia aman thiam pha na ai ani sa vet to a hemi zan hian dar kula hi thupoimo ashil nuwa lenglo turin acha kha ania he wang hian midang nen artlak venga nula an rim kha ania hetian nula rima an ti tuilai hi tlangau pa hian pon lama tangin aron kova avachu hian an lalpain amamo thu te chu tlangau pa hian alo hril rungal sak maya an tlangau pa thurol ru ka wang hian valupa man thanga hian engkim aman ngal chata lal in an ron panlai ata to kha dar kulanena an thuru khi atu chunge lo seta ti ba khian aril ru alu lo chiang hle ani lalngur ko la chuan valupa chu an melle kura thudang la kai te treu hi tul bera ka ngai talove kha kan thure kha dar kula chuan bo pel atum tamai ani oma zan in nge hian apa chongbuang ang main min phatsana ka khuat lan san hi atum tak chumo rang takin zolbuk tlangwal te chu in ring turin shilngal vek langin zanlai athleng ma chu dar kulate in chu zukhol to ukhai zanlai ar khona chet in latan anga kopa ho te po he thu hi ka thot kul tir to khamo han ti zoi supa valupa man thanga ril ru chu anazul ta leya anaw dar kulate unaw chu zan in nge hian an top na hunin anang ve don ta tila ashakhiau tamaya he angai tuna akom lai lai hian lalngur ko la chuan aron bi nai le kura ka kamla kai chuan ibeng athleng me wang chumo kha chenata ka pasal tha chongbung khan minlo phatsan to thina tuna me phe chuan achikeu chu te thlengin min nek ngam ta khimo ka khomi tu te ma hian aru karalin ka khuwa hi an chu asan karem tingai leinem karel ang hian chet lata ulangin ani onaw hi thatmang talolo ulangin chongbonga chikeu chuate hi kan noi ral lo te angkati maro chu dar kula in velai ro chuan fim khur ulangin akum phul wacherum ra thim dar kula hi tuala aron chu adu tak ngang lawale an in chunga chuan mei chu chil tamai ula atha ange aron tile ta churu chura
chuta meu zong valu pa man thanga chuan adu lo ber mai thil ti tur chuan lal in chu achu sana heti a han chu la hian a thapui te chu azoi vek to wangin amit khomu te chu avai vek to maya paideu khat khat chungin lalmual sak thing tuluang bokru chu a han thleng hlola helai a han thlen lai te hian a thapui zoi talu tu ka wang chuan thing tuluang bo chuan leya a thing thi zui rop maya heti a thing thit nok lai hian a hriat manglovin alo phun chuak sap sapa aril runa le hreom tilu tuk hi a rumin a rum ka kak tak meu mewa reilewa khochak lam tlang dung bul che ta thlaron chuak tur che eng rai chu an thlir rama kanau dar kul iwan duina hian atopa ithisen ngei chu a phut tamai mo ipa atang rengin mi tha in ni ti hi kan la le mol kil te hian an hmu maya he an thu re thalo zet hian zan in nge hian nangma mai ni lo I u le nau te nen lam a phadon ta cheu mo a han ti zoi sapa heti a phun sap sap lai hian angai to na chu aron har ko ka chu vele an lal pai na tir angin zolbuk lam chu pan talo chuan tlak venga dar kulate omna veng lam pana tlan thlak chu arwal tanga la ma se heti atlan tan hlotia hian lalmol sir thanglama tlangwal pathum hi an ron lang thota anni chuan chem sen nen an wal uparil ru thatak mai man thanga mang angoron tlan lai chu an lo ma chon taklat maya walupa man thanga la ril rungumal to lo taka tlan vak mai ania hei wang hian an bul mai aron tlan thlen laia chung tlangwal pathum te chem a phet le zok lai te chuan walupa man thanga chuan oi kanu tia rum zoi sap chungin ama sat mol tu te chu tlan chiat san a han tum ve troka ma se anni pathum chuan atol na lama po an bo zui zela heti an du tok maya an chem an han len le ta ka me hi chuan walupa man thanga thi sen chu an maya te an oma te chuan a per ta thot maya chuta me zong walupa fel le zaidam zet mai tu te mai point an ngai nat le an kut ke ber man thanga chu leya atlu zoi ta noka heti atluk no hian mi pathum te hian aruang hi dai tam lama an nuk chuak ta thuaya